Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di video kali ini kami akan membersihkan batang pinang sambil minta sumbangan untuk acara hadiah. B, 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 S, B. Maambiak uang jadi pasu. Apo pasan ka Mai, ka Ijal? Hai? Pasan, ado pasan ndak ka Mai? Oh, lai sehat-sehat sajo lah. Oh, jadi pasan sehat-sehat yo, ka Mai, ka Ijal. Yo. Da Ujang, Ita. Yo, sinan lai sehat-sehat itu aja ya. Ayo. Mak Dang, pasan dari gaek, lai sehat-sehat jo di rantau, ceknyo. Nah, jadi kalau untuk di simpang kini, kalau ado kawan-kawan nan di rantau, Uni Mi masih mambuek pinyaram. MPM pulang rantau 2 hari plus Lebaran. Stop! Bisuak lah steady. Pulang dek lah. Pulang nan katigo ko. Ya. Mangkuik tadi nan kaduo. Iko finish bisuak pas lah licin bana. Ya. Ndak jan lah licin deh, no lai. Managak tu lah apo lai. Tu cara. Hoi. Nampaknyo. Nampak. Ma, parit, parit. Kosong, parit. Iyo, iyo, ini. Nyo video tu kan. Oh, tu. Suai. Tinggalnyo dengan dah. Jadi, mungkin untuk video pembersihan batang pinang di lokasi kini ko mungkin cukuik sampai di siko dek, karano ambo akan melanjutkan lah membantu kawan-kawan untuk membersihkan iko dulu. Jadi, cukuik sampai di siko pembersihannya. Ma, kato-kato, Ma. Banjir Batang Pinang, oke. Silakan like, comment, and share. Salam. Subscribe satu.